Indo Myanmar border gi lam ki chayet na bakaya lairaba su fencing khana na bagi thabak leptri BRTF ki kangbuna security fencing ni haiduna chayet na ba lairiba ngamkhaida fencing khabagi thabak chatharamba USM gi kangbuna hakthengna na thengna khrei naronda border fencing kharamba ubada USM gi luchingba singna athingba pikhibaga loinana mai hauna saukrei makhatana Thong asi chatharak labadi June 19 ki Hena Kanba Khongjang Changsilgani hani USM gi maikai de gi lauthokhrei ngarang USM gi president Joy Sadra Konthau jamna luchingba team amana Indo Myanmar border manaki kwatha khonauda matam kaya gi mamang dagi sayet naduna lakliba border pillar number marphuma thoi manaki B Bonjang manakta BRTF na border pillar marphuma thoi asidagi kilometer khara chatlaga Inau nauna border fencing kharamba thengna rakhibani hairi khongjat aduga mari lenana United Committee Manipuri USM gi President Joy Chandra Konthaujam chahi asigi August ki kunma thoida USM gi timna yengsin khibaga loinana ngamkhai gi oiba chayet nariba asi laikhai tadri phawba fencing khadana na bawafam Mari lainaba singda thamkiba laikhre aikhoi gi lam manglaga fencing tawba yaroi Myanmar ga marup oina bagi damak aikhoi gi lam pithokba yaningde karigumba handoktrabadi Kanba Khongjang Changsilgani haikhi khongjada duda saruk yakhiba USM gi secretary NG Deba Maitaina hiramasigi matangda Bharat laingak amadi Manipur laingak na tumina laisin khrabadi USM na tumina khak lairoi haiba yauna laingakta section wa kaya thamki Lebar ching khara hangi wani to imusung maduda kanana to holibano kanana khoi ki fencing je khali mano haibisi made khoi kumna senaba khoi Manipur praja khoi khudingwana khoi yengminabam changi masrida khalok da mikupta khoi tungi mironda khoi ohuda film je khoi kunna ngaminar kana khoi yengminasi aduga masrida kadigumba khoi na ngahu da taragadi khoi Manipur gi 22,000 khoi 227 kilometer leri base masidagi pixel lakani hai base mede koi tasena koi yaminasi aduga masi koi punang aminasi hai targa de koi ngasi chachari base de koi tungan ba koi iho khara godi changhen nanna ba koi sem sabam changi koi Manipur ja koi khudmak koi Manipuri ngamkhai apun saktam je ngamina hugda targa koi tungi milam chata tungi tungam